Korkunç bir soykırım harekatının hedefi Gazze. Tüyleri diken diken eden insanlık suçlarının tüm dünyanın gözleri önünde işlenmiş olması gelecekte en çok konuşulanlardan biri olacak. Umuyoruz ki Netanyahu da verdiği emirlerin bedelini er ya da geç uluslararası mahkemelerde ödeyecek. O umudu yeşerten bir görüntüyle devam edeceğiz şimdi. Hayat çocukların içindeki enerjiyle yeniden yeşerecek.